Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih dŏ plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê tơlơi truh rŭng ƀơi lŏn ala met wa. Anŭn tơlơi tŭm klum ră anai lĕ amăng lŏn ala anai lu mơnuih kơ tơlơi čăm ƀuah, kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn yơh yua hiư̆m pă grăp thŭn hmâo tơlơi truh kơ tơlơi ia lip, tơlơi rŭng răng, amăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, lĕ lŏm ta. Anŭn mơ̆ng anai kơmơi kiăng tơlơi čun kơ abih bang bruă. Anŭn đuaĭ hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀuh kơ čar tač rơngiao hmâo tơlơi blah ngă. Yua mơ̆ng tơlơi lŏn čar ƀu thâo gum gôp, ƀu thâo pơlir. Yua anŭn yơh, ƀu hmâo tơlơi kơnuk kơna hiam, yua anŭn yơh, hmâo tơlơi blah ngă djăp čar. Samơ̆ tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă Việt Nam, ñu hmâo pha riam, ƀu hmâo pha riam. Việt Nam hloh sat kơ anŭn. Tui Đảng Cộng sản Việt Nam ih ƀuh yơh, hmâo tơlơi rŭng lui ur krao. Tơlơi pơmă lŏn, lui mă lŏn pơčăm pơkoh druă. Lui pơkoh druă hiư̆m pă, ñu yua amăng tơlơi phiăn brơi ană ƀôn sang đŏm mơnuih ngă tăng rơpô. Anŭn truh ră anai dơ̆ng ta ƀuh laih, kơ tơlơi ñu ngă hơdră anai. Djai mơnuih, djai hlô mơnơ̆ng, djai luč dram gơnam, tŏng tŏl hloh kơ čar arăng đơi. Hloh kơ ñu yua, bom hạt nhân hạt tử hơnă. Bom tăm yơh. Bom hạt nhân tăm yơh, tuh. Anŭn rĭm anih, rĭm kwar, tăm ƀĕ anih lŏn čar Đêga tơpơngư rơdih djăp anih tăm yơh, kơ tơlơi rơmô, kơbao, pui, mơnŭ djai, brŭ, tăk tal tăm yơh. Anŭn yơh tơdah pơnah phao, ñu ƀiă đôč, ñu ngă blah, ia jing ñu tăm yơh, thă bom hạt nhân, ană ƀôn sang Đêga ta anai. Anŭn hơnai hiư̆m pă, arăng djru kơ ñu, ƀu djơ̆ djru kơ ƀing cộng sản, arăng djru kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ kơ ñu ngă mơneč anŭn ñu mă mơ̆ng anŭn ñu lĕ kơnuk kơna, kơ kơ yua anŭn arăng djru. Ñu khŏm tŭ prăk anai. Anŭn anai ană ƀôn sang Đêga ta, ta ƀuh ôh hơdră anai hiư̆m pă. Ta bơni kơ Đảng, bơni kơ Yuan. Yua hiư̆m pă. Abih bang kơ biă kơ tơlơi rai lŏn ala. Biă mơ̆ng Yuan. Anai čơrơpê ta ih lăng yơh, ƀôn sang Yuan, hăng ƀôn sang Đêga ta ñu hrŏm. Ñu pha ria. Ƀôn sang Jrai ta mơ̆ng đưm dŏ ngă anai sang Jrai, Yuan iâu nhà sàn đơi yơh. Yuan ñu phrâo trŭn pơ ta đôč, đa dŏ 2 thŭn, 3 thŭn mơ̆ng miền Bắc dih, đa mơ̆ng Hà Nam, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Nghệ An trŭn pơ ta. Dŏ mơ̆ 2 thŭn, 3 thŭn hmâo sang tơ̆ng. Laih hmâo rơdêh đĭ, hmâo hlô, hmâo dram gơnam lu lŏn prŏng mơ̆n čô. Pơ ta mơnuih phŭn lŏn ala hmâo lŏn ôh. Lŏn ta ngă mă čoh ta ngă ta hiư̆m mơ̆. 5 sào 1 héc, tơm anŭn 2 héc tơm anŭn. Yuan lĕ ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă, ñu khuañ rơ̆ng tăm yơh, lăm hơbôh sang ñu tăm lĕ 20 héc, 50 héc dih. Hơbôh sang. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai pư̆ lŏn djơ̆ mơ̆, Jrai ta, tah ta Jrai ta pư̆ lŏn hiư̆m pă. Kơnuk kơna lĕ lŏn nhà nước. Pơ Yuan ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc dih. Ƀu djơ̆ lŏn nhà nước, lŏn ñu sel yơh. Ih ƀuh. Či anŭn ñu phân biệt đối xử kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă kơ ta. Samơ̆ ană plơi pla Đêga ta ruă ruê hiư̆m pă, yua ană ƀôn sang ta alah. Ƀu thâo bui ƀơ̆ng, yua pơtô. Anŭn lĕ ñi kơ ta pô dơ̆ng. Pơ tơdah ta ñi kơ ta pô ơi yă đưm đă ră hlâo ta čang hơdip mơ̆. Hlô mơnơ̆ng đưm đă ră hlâo ta. Luč mơ̆ mơsĕ anai. Hơnai ƀuh mơ̆ klir. Mă pơdjai mă kơtŏk, mă pơdjai hơdôm, mă pơdjai mă hơnai. Yua anŭn yơh dơ̆ng met wa. Anŭn ta hơdip hăng ta ih tŭ hăng Yuan ră anai brơi ih thâo răng, brơi ih thâo ƀuh klă bruă kơ ñu ngă. Ih lăng ih ƀôn sang Yuan, ƀôn sang Đêga, ñu hrŏm mơ̆. Jrai ta nŏng ƀai đưm ƀu thâo hưp ham, ƀu thâo kơt ôh. Nao ƀă ngă sang ta rơdrôm mă kơmeh kơ ƀiă đôč. Ñu hmâo ôh. Ñu nao trơi phŭn kơ nao mă kha sĭ. Pơtâo rŭ mơ̆n anai sĭ mơ̆. Anŭn anai jing mơ̆ng rơnŭk đưm anai Jrai pê ta thâo hmư̆ mơ̆ sĭ pơtâo. Truh anai ană Jrai kăn thâo sĭ pơtâo. Ăt Yuan mơ̆n anai sĭ pơtâo. Čoh ană Jrai kăn thâo sĭ čoh, Yuan mơ̆ sĭ. Yua anŭn tơlơi răm, tơlơi tlưh lŏn ala, tơlơi ia lip ƀôn sang. Tơbiă mơ̆ng Yuan. Ană ƀôn sang ta anăm tuh kơ adai rơngit kơ, adai rơngit kơ năng kơ, djơ̆ yan djơ̆ thŭn kơ mơ̆n. Yua anŭn kơ mơi ƀuh ră anai mơi ruă pran jua mă met wa. Anŭn kơ čĕč čĕč tlam čĕč mơi mđung hăng tơlơi yet lĕ anai. Brơi abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh. Brơi ih lăng bĕ hơdip mơ̆ng Yuan. Hơget Yuan djru ta. Tui kâo pô, lu mơnuih ayŏng adơi met wa ta. Mơi lui sang anŏ, lui plơi pla, lui kơnung djuai. Mơi kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai, ƀu kiăng hơdip mơ̆ng Yuan kơ kơđi tŭ. Ră anai ih ƀuh pơtâo ta djel laih, kơyâo ta abih laih, meh, mơ̆ng pơsơi, mơ̆ng lŏn, tơl lŏn ñu kuai abih mơ̆n. Laih dơ̆ng ană biă, ană dăm, ană dra ta ñu prai abih mơ̆n ră anai. Đa brơi djơ̆ ma túy đa. Đa mă bruă ta čar dih, mă sĭ čar dih, sĭ čar anai ñu ngă ană ƀôn sang ta ƀuh yơh. Yua hiư̆m pă lĕ ta ƀuh lĕ. Tăp năng lĕ ñik ñak mưč mač ƀôn sang Dega ta dơ̆ng. Ayeh kơ met wa khua mduôn ta, ih ƀuh yơh. Yuan brơi yơh kơčŏk ih tơpai kơ gek tăm hiă ñik wa anai, ñu mưč wa dih. Ngă kơ dăng ta. Hơget tŭ yua. Ñu pơthâo tŭ ñu ñik hăng hlơi ñu tŭ ră anai. Dega ta pô. Ih lăng wĕ tơdah djai ană ƀôn sang Dega ƀu mơ̆ Yuan nao. Yuan hmâo nao ih ôh ană ƀôn sang. Anŭn kơ mơi pơhiăp ră anai lăm brơi ih hơdip hăng Yuan brơi ih thâo răng. Yuan ƀu thâo khăp ih ôh. Hă anai ñu djai, tăm brơi ñu djai mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Ñu brơi ih mă ngăn đah. Laih dơ̆ng mă pơngia kơtrŏ, Yuan pia tính lãi nóng. Laih dơ̆ng ñu plư ană dra, ană dăm ih nao mă bruă Arab Saudi, nao mă bruă pơ Đồng Nai, Bình Dương, djŏp anih. Ñu nao prai gơ̆, pơƀă hĭ ană đah, đah bơnai pơƀă ană gơ̆, pia kơ lĕ pơ sang, ơi yă gơ̆ čem. Laih dơ̆ng, lu dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta, brơi pơhiăp ƀu hrâo hiăp tơlơi Jrai ta pô, hiăp tơlơi Yuan. Laih dơ̆ng ră anai lu mơnuih, ƀăng sang jơnum ană ƀôn sang Dega anai. Pơ sang jơnum Dega ta mơ̆, ƀu hmâo čih ôh tơlơi Jrai, čih tơlơi Yuan. Ih ƀuh mơ̆, rĭm sang jơnum. Anŭn anai tơlơi hơdip ta pô ră anai, tơlơi pơhiăp ta pô, lŏm ta pô, kĭ ta pô. Tơdah ñu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn met wa, brơi ta thâo. Ñit ñu mơ̆ ngă mục sư, khua pơtô. Thầy thầy giảng brơi ñu thâo tơlơi anai. Tơlơi Yuan ta hmâo kŏm ôh pơhiăp ñu. Samơ̆ sa ta čih akŏ lĕ ƀơi kơnưl kơƀang ƀôdah mơ̆ng hră drač ƀơi tlôn kơƀang anŭn. Ta khŏm čih tơlơi Jrai ta pô. Tơlơi Jrai hlâo anŭn kơ tŭ tơlơi Yuan. Ñu kăl. Anai hmâo abih bang anai čih tơlơi Yuan sel tơlơi Jrai ƀu hmâo ôh. Ngă lĕ, ñu ngă anai yơh ñu kiăng pơlăm hĭ abih bang ƀu brơi ană ƀôn sang ta tŭ djă tơlơi phiăn ta pô, pơhiăp ta pô. Thâo ană ƀôn sang, ih ƀuh yơh ană ƀôn sang ta. Ƀuh mơi mơ̆ djơ̆ mơ̆ mŭt hăng Yuan lah. Mơi dăng Jrai ta, dăng Đê, dăng Mơnat, Yuan mơ̆ dŏ ta ôh. Mơi đaŏ Đê kual Đê pô ga ta, laih dơ̆ng mơi đaŏ Ơi Adai đôč. Samơ̆ ñu thâo ƀuh pơtlôn ñu lĕ čih pô hră lŏm hĭ kơ ñu pô. Anŭn anai či ƀơi ană yôm ană mơnuih tơlơi hơdip ta, ta pơ̆ng phŭn atur. Yôm pơyom kơ ta anăm wơr bĭt ôh tơlơi phiăn ta. Wơ̆t tơlơi pơhiăp, wơ̆t pô hră ta pô. Pô pơhiăp Ơi Adai thâo mơ̆ ngă ñu yua Kinh Thánh song ngữ thâo mơ̆ yua kơ̆t. Ta čih amăng sang jơnum. Laih dơ̆ng ƀơi kơƀang, ƀơi kơnưl lĕ ƀu hmâo ôh tơlơi Jrai, čih tơlơi Yuan sel đôč. Ih ƀuh, yua kơ̆t lĕ, anŭn ta pô met wa. Pơlăm kơ ta pô kơ tơlơi anai. Anŭn mơi ƀuh abih bang bruă ană ƀôn sang mơi rơngot mă, yua kơ̆t lĕ mơi rơngot kơ abih bang yua hiư̆m. Tơ ta lui hĭ tơlơi hiăp ta pô. Mơ̆ng anai pơ anăp ta pă ta kiăng nao. Yua dah arăng klah kơđi ră mă bruă ră ih khŏm thâo tơlơi phiăn ih pô. Lĕ ih dŏ djă mơ̆, ih mưč mač tơlơi phiăn ih pô ƀu dưi ôh. Tơlơi phiăn ta pô, ơi yă ta pô, pô pơhiăp ta pô, pô hră ta pô hmâo. Khua ta pô hmâo. Pơtao ta pô hmâo, hmâo ană đưm hmâo laih ƀu yơh. Hơnai ta khua lŏn čar mơ̆ng anai pơ anăp laih dơ̆ng. Djơ̆ kơ ƀôn sang Dega ta ruah mơ̆ng anai pơ anăp ñu či hmâo. Gru ta hmâo laih năng kơnah ră anai arăng tŭ tăng, ƀing rơpôl mă bruă wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta anŭn lăng pô ƀai mă bruă pô anŭn ta ruah. Ruah pơala, kơ čar. Phŭn ta pô. Anŭn anai pơtao ta mơ̆ng đưm, pơtao pui, ta pui, ta ƀuh pơtao mơ̆ng đưm đen, ta hmâo phŭn yơh, pơtao ih khua ta yơh. Yua kơ lĕ Yuan ñu trŭn, Yuan ñu pơrai hĭ. Ƀu brơi ta hmâo pơtao. Laih dơ̆ng Čam ih ƀuh laih, rơnŭk Čam, lĕ Yuan plư mơ̆ pơtao Čam ƀu yơh. Samơ̆ ta ră anai hiư̆m pă. Ƀu hmâo pơtao ta khua ta, dăng ană ƀôn sang ta tăm ih lĕ plư. Pơhiăp hĭ ngă bruă. Hơdip phung Yuan anai jơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai met wa, abih bang bruă brơi ta pơñen kơ lĕ, rĭm sang jơnum ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tơdah ta dŏ pơ Mi, ƀôdah dŏ pơ Việt Nam, brơi ta thâo sang jơnum. Mrô sa ta čih ƀơi akŏ mơ̆ng blung ta čih khŏm, čih tơlơi Jrai ta pô. Dah tơlơi Đê čih tơlơi Đê, dah tơlơi Bahnar čih tơlơi Bahnar, dah tơlơi Yuan čih tơlơi Yuan. Pơ ta mơnuih Đê khŏm čih tơlơi Đê, ta mơnuih Jrai ta khŏm čih tơlơi Jrai, akŏ ñu. Pơ anai hiư̆m pă, čih abih bang amăng sang jơnum kơnưl, ƀơi kơnưl, yua ƀăng rôn, pơtlôn, čih tơlơi Yuan sel, tơlơi Jrai ta hmâo. Ta mĭn lăng djơ̆ mơ̆n. Anŭn brơi tơlơi hrăm kơ abih bang brơi ta thâo. Ñu yua ta anăm wơr bĭt ôh. Tơlơi phiăn, boh pơhiăp, boh hră ta pô. Tơdah ta lui hĭ boh hră ta pô, lui boh pơhiăp ta pô, hlơi ta jing. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ih, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng, mơ̆ng mơnung đĭ kơ tơlơi yơh lĕ, mơtam mơtam, mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Bơni tar ƀar lŏn ala.